basiya episode ya 11 tayari turaminutse ubwo utarakoze sabu ndamusize bunduki studio the forest trust you. Ndakwizera. Do you really trust me, Jojo Breezy? Ese jya uranyizera Jojo Breezy we? Die because of over trusting. Abantu barapfa kubera kwizera bagakabya. Analiza impa imbere cyane. Uri kuyibona analiza rwayo hasi. Trust your friend. Ese koko wizera inshuti zawe? Family. Wupe. But they are dying today, tomorrow. Because of abantu barapfa umunsi bakapfa n'ejo kubera kwizera gusa. I really love my brother. Cyangwa umuvandimwe wanje pe from cup. But I really cannot trust me. Ariko simwizera hari ukuba ukunda umuntu utamwizera. With my girlfriend. Kuryamana n'umukobwa twakundanaga. Really does make sense. Mwe murumva ari ibintu byumvikana kweli. I want to make a revenge. Shaka kwihorera. To my brother. Yihorera ku muvandimwe wanje. Because kubera ko what he did, ibyo yankoreye ajya kuryamana n'umukobwa dukundana, it was like he wants a fight to me. Byasaga nkancojeho intambara. Humble niggas, they say. We are humble niggas, we don't even pop shit. Ubundi yari yarabonye abakobwa bangana iki twa turi yamaniga atajyaraburizanya nje n'umuvandimwe wanjye pe. But this time, ariko kuri iyi nshuro I'm going to pop shit. Icyo nzi cyo ngiye kumuraburiza tu. I'm going to pop shit. Hey! Kwereka mu ishyamba. I don't care for the family. Just nita ku muryango. I don't care for anybody. Nta n'umuntu uje nitaho wundi. I'm going to take care about my name. Cyo nitaho n'izina ryanje gusa. Benda. Banyita General Benda. The Forest episode ya kangahe? Episode ya 11. Tumanuke mukore sub, share, comment. Cyose ndabasize mwebwe muraho murasamye. Ibigwi Van Studio analiza Empire gaheza Simba hakuno gasani unamaze kumwa wewe uramwisha mujinga babagarutsa n'umukobwa ari kimwishe bagira n'uyu mwishe wishe umuntu jinga we cyuzanzana nzagifatisha yo to ninde umwishe to uyu nabuze uko bisobanura umuriro ugiye gato tayari gasani hey kandi yari yafushye byanze kunze ubu nta kuntu yanabisobanura nta rukuntu ikirara cyane abisobanura kitukuna ibintu bigenze nona director Soroba niwe wa directinze filime ni nawe nyiri filime agari yanjana umuzi ngo filime ni yanje muke mukatira Soroba Habimana Madura assistant director Amadura pro muramuzi makeup artist Mico the art kwereka hakuno mu nzu baba akomeje kuzenguruka mu nzu n'ibibazo n'iki byose props manager tuse rebe hakuno filime witonze hey Rain produce analiza Empire gaheza Simba Seven Maestro iki byose muna following mavenge kasa mutwe rebe cyawe nawe bamutayemo nyagasani nagari mavenge ni mazembe kasa mutwe rebe General Benda nawe ari hano twatangiye tubwira nawe bamutayemo hako nta kintu uri kumva we to gasani babiri barapfuye mu nzi nakubwo bamaze kuba bange batatu cyageze mu mujyi cyagezeyo audio producer baraduhaye sound track n'iki byose bageze hano gasani hey kezano basanga executive producer ni Soroba iri filime aba yamenyemo ibiceri bye simugakine n'umuntu ku mifungo yiwe babeshya rebe gasani hey hakuno urebe filime witonze uwa kabiri uwa gatatu kuko cyahereye ku musekirite kishe umusekirite cyamwishe mbere hakuno basha hakuno birabacanga ibiri kubera mu nzu yabo buri umwe atangira gukizwa n'amaguru nawe bayuze ubwenge Visual effect bunduki studio bunduki kumbe hakuno Zairwa Zainabo n'umugabo nawe to Ulishani danganya sana ulishani leta hapa kwa Juma ya mapenzi intambara zabaye intambara uranze n'ibintu by'ubugoryi to ndakwiyamye ndakura mimi nakupenda usini yace ndakura ariko ndakwiyamye babishwaniyemo iminsi maze kuba myinshi muri iri shyamba to nyagasani sitaki
n'umurinde kuyamye uyu byamuvangavanze yamaze kuvangirwa tayari asigaye afite depresiyo imaze kumurenga iminsi bamaze muri iri shyamba. yagarutse hano aho asize umurambo arawubura. Asize umurambo wande wa General Benda arawubura nyagasani. Ni papa w'abana muzehe. Bana banjye wa mbere ikimwishe kiramwishe kandi yakivaniye mu ishyamba. Rebe yakivaniye mu ishyamba kwereka hakuno banabo mu ishyamba rimwe do kiri mu ishyamba. Kiri mu ishyamba. Rebe kiri mu ishyamba gifite ukuntu giseka gishyiramo n'akantu k'agatenoro ntago muri kukumvamo. Iki mwibuke nacyo cyarazutse, nacyo cyari cyarapfuye cyazutse mu bandi. Urebe musaza nawe yizaniye ikizamwicira abana ikigiye kubamara. Niwe wakizaniye mu nzu yiwe do. Giye kunyara mu ishyamba ubundi yari yabuze aho anyara. Muri iyi nzu yari yabuzemo dushe. Ko byose ari cya kimwe n'ubundi ari bya bindi bavuga ngo amaraso ari buve nagarara mu mubiri. Koreka hakuno jojo Briziano na papa muzehe buri umwe ari gukwepa ibye. Nta uri gukwepa ibyo do cyewe. Byabaye birebire, byabaye too much, byabaye byinshi. Kinga we cyenda cyukiye to muzehe nawe yikanzemo ikintu cyica umuntu kigahita gishimuta n'umurambo. Hakuno biramucanga kumbi kiri mu nzu cyadodesheje na uniform. Mana yanjye nakuomba msamaha, niko mbele yako. Ndakwinginze nje mbele yawe mana yanjye. Uone mtoto wangu mwenye anabaki tena unaonesha mwenyiko na uwa watoto wangu. Wambabare ukanyereka umwana wanjye ukanyereka n'ikintu kiri kunyicira abana banjye. Yaje gusenga. Nakuomba msamaha unaonesha mwenyiko na uwa watoto wangu. Wanyeratse umuntu uri kunyicira abana banjye mana yanjye. Hano yagize ngo byaba ni ikibazo. Akaze nawe ugeze mu nzu wawe ukabona umuntu wa mbere arapfuye, uwa kabiri ukabura umurambo. Cyose cyo nawe wasigara wibaza byinshi. Jojo Brizi yakwepye ko yagakwepye tarajya kure. Jana urugi rwanga gufunguka kiri muri ibyo cyavo uzakira tayari kirica nta mikino gifite nta n'imipyinato nyagasani. Rebe nta n'imipyinato, nta mikino, nta mipyinato, ntacyo byose. Gasani biramucanga. Ne filime witonze sinzi. Bibazo biravutse. Hasigaye muzehe wenyine. Icyo nzi cyo njya bari ngiye naba nakijijwe n'amaguru sinaba nkiri nano. Reka nzapfa urundi aho gupfa uyu munsi napfa ejo ngewe. Napfa ejo. Reka naba ngikurikirana. Sasa arakwereka rya dage ryacu peacemaker do. Iya nsangano do siwamenya ibintu kiba gitekereza cya kiraho cyasamye. Kujyano muze bigenza bitadukizwe n'amaguru barakwepa hano buri muntu akwepa ibye. Fungura mujige tugende. Muze yahise akwepa. Ikiri mu nzu ntago ari ikintu cyo kubanamo nayo. Ntago wabana nacyo mu nzu. Reka ntibikunda. Kize gutyo muzehe yikwepera ibye. Akwepa ibye hakiri kare. Mwibuke cyahereye ku musekirite kirica. Kumva uko bakagiye muri butu do. Muri butu tayari nyagasani.
muri butu kigiyemo, bivuze ngo ntago bagisize mu nzu baranagisohokanye. Ntimubonye urushoka muri butu y'imodoka? Wereka twigarukira hakuno kwa Dumba. Dumba umumeni wacu. It's a beautiful day. Mbega umunsi mwiza. Dore kiraro. Sun is shining. Everything is Kirara hakuno kiza kwiririmbira utuntu twacyo. Umva do. Yeah, look at this forest. Iri shyamba Peaceful. mbega ishyamba ririmo amahoro kumba abazimu. The hills are alive. Cyonzi cyo baragusoroma mu magari byo wiririmbisha. Sound of music. Sawa nyine. Tia. Baje zingaga cravat kiwe. Yeah. Atahi cyangwe. Baba yambariye nde cravat muri iri shyamba. Do. Fata Bibiliya yiwe. Ni Dumba. Yibera hano muri tente. Sasa barakwereka umwazanye Dumba, wa musore twaherutse ari gutoroka ibye nawe mu ishyamba. Aracyaririmo aracyazenguruka mu ishyamba, ntagafatika do. Hey! Ashyiraho n'akagofero karinda izuba Dumba. N'ubundi byose kimwe kama mbaye bicaho byagaciye. N'ubundi naribi. Urebe hakuno. Hey! Hakuno. Ni filime witonze. Yize gutya. Mwibuke we yaje muri iri shyamba ngaje kwirukanamo amadayimoni ye. Cyonzi cyaramusoroma mu magaratu. Taraja kuri. Oh my goodness. Mana yanjye. My goodness. Mana yanjye. You're only a child. Kano kana koko. Only a child. Akana kwe. Dear God, save this poor little child. Yagasani nakwinginze tabara kano kana gatoya gutyo. Tabare kano kana gatoya. Do. Showe. Ha! Ko yakarebye ko yitaga kana abona ahubwo bwako n'umuzima arakwepa kiswa n'amaguru. Kiswa n'amaguru. Nawe ari we ntiwahagarara. Ibintu binduye isura gutya. Dore Dumba. Dumba. Ni ishyamba. Dumba arimo gukwepa ibye. Arimo arakwepa ibye. Aracari mu ishyamba rimwe. Do Nyagasani. Hey! Cyari mu ishyamba. Musore wamuzanye mu ishyamba nawe aracari mu gukwepa ibye. Nawe aracari gukwepa ibye. Mana yaje Dumba napfuye. Ayo chebe. Dumba aza kwitsimba muri ya nyimbo ye. Aza kwitsimba muri ya nzu yiwe Dumba. Ko yakaje kwitsimbamo bamusohozamo moto yaragiye no gukora ku muhumetsa hari sinzi n'iki byose. Rero filime witonze. Bamusohozamo moto Dumba. Yaragiye no kwikora ku muhumetsa. Kigoryiwe. There is an enormous forest. Ubiri ishyamba ringana gutyo koko. Hirya hino. Here, where I'm taking it. Birangiye uje hano narindi kwikiza ntanura n'umubiri njyewe. Cannot drive. You have a motorcycle. Learn. Mfite moto kigoryiwe. Ntiwamenya gutwara. Unbelievable. Gasani. Bro, you cannot even drive properly. Nta nubwo uzi gutwara neza. Don't do by me. Kigoryiwe ntabwo uzi gutwara neza. You. I don't believe this. I cannot even take a dump in the forest. The whole forest is here. Aratongana. Up right in. Gute ishyamba ryose ringana uko uje hano. Ujana uje kunyenza ubundi wowe. Look for it. Tell me and then get out. Hano mu ishyamba harimo amadayimoni igenda uyashake wundi uze tugende. Kinga we. Uyu nakomeza ibye. Takomeza imbere. Ishyamba ririmo amadayimoni. Amadayimoni yari yakudayimona. Buretse gato uraje wowe urebe. Kwereka umva nkubwira ariko ndakwiyamye. Sitaki ndakwiyamye. Se shushu be. Kila siku unanidanganya. Ibyo birandeba. Uriye ninde umubi ntabwo mbizi. Basi ule mnamjua. Sema ule ni nani? Ndakubajije uriye ninde. Umjui. Ntabwo mazi. Cyawe poko yarakubiswe.
ndarambiwe poko nawe aramukubita rwarushye bagukubita ugahita ujya umugongo do Manza. Wei. kubita urushyi ugapfundura amabere uri umugabo Kama mie. Yumva kubwira wa mugore we Ko bwana yako. Ndi umugabo wawe urabyumva ariko bwana yako Cyarankubise Umesikia? uranyuka Cyarankubise Nyamanza. Wei. Nyamanza wowe pumbafu n'ikindi gihe umaze kwigira ikinazi wowe hinda incuru usinige uze sumenyere Cyarambona namubona ibiki buza abana be shize igihe kinini mu ishyamba bimaze kuba byinshi turacyari mu ishyamba rimwe sasa mu ishyamba do rebe ishyamba nawe ukiri kugenda ibye urumwe ari gutoroka ibye hano uyu dumba mutumye kujya guhiga umuzimu na moto sikigari we Demon. amadayimoni byamucanze Okay. sawa okay Let me find her. arayahiga ibiki gasani rebe filime witonze turacyari mu ishyamba rimwe sasa urakoreka hakuno bamwe bacikanye abana buri umwe ari gucika ibyo umenya batakina ari kumwe to wa mbere hakuno bamucikanye nde wa mugore twabonye nawe uba wirabye ingwa n'amaraso umwe ari gucika ibye kugera hakuno cyawe tarajya kure dodo cyamuzengurutse karabaye cyawe hakuno ibiri mu ishyamba bimaze kuba byinshi hakuno buri umwe ari gucika ibye arimo aracika ibye nyagasani sinzi filime witonze buri umwe arimo gucika ibye buri umwe arimo gucika ibye shyamba babasirikare batoraguye twatwana yaje yitsimba hakuno ari ukugira ibyago n'akana kakarira ukaraburiza mana yanjye shano mu ishyamba umva ikirimo do umva ikiri mu ishyamba dore amaraso do bayanyanyagiye ahantu hose kakana katanzwemo igitambo bwa mbere na se akaba na sekuru ni se na sekuru kuko yari yarakabyaranye n'umwana we n'ubundi nimba kamwita dade nimba kamwita grand pass yinze tangira gushikiza abakurambere cyewe tangira gushikiza abakurambere rebe cyewe karatumuka turacyari mu ishyamba rimwe kumbe hakuno Baba Mwenyezi Mungu, mana yanje ndakwinginze leo najua vile tulianza kwa hii msituni from the day one. Ni wowe uzi ibyacu byose kuva twaza kuri iyi si guhera ku munsi wa mbere. Tuliteseka sana. Twarushye mana yanje kuva twagera muri iyi shyamba kuva ku munsi wa mbere. Tuna maajabu mengi. Sasa kwawe n'ibibazo byinshi. Usamee hawa watu walikuwa nataka. Hawa watoto wakwe sacrifice. Na kuomba babu wasemee. Umuntu wari watanze abana migitambo ndakwinginze mana yanje. Kuleta kwa hii dunia niyo uko na plani yake. Shigusenga. Senga ibyo senga umwana. Kwa hawa watoto. Najua watoto ni innocent. Mana urabizi ko aba bana ari inzira karengane nanje ndabizi. Ukwe wazima. Hata sisi wenyewe utitoe kwa hii shamba. Tunajua Sege kana. Bose ubu nta yindi ntwaro babona usibye gusenga imbunda zabo nimba ziri kurasa amashaza nimba ari amazi byabacanze nabo. Nabo baraho. Nakuomba bikomeje kugorana kabisa. Nakuomba tusaidie. Nakwinginze mana dufashe. Dufashe amana. Ishyamba. 'Hey! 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 'Hey
ishyamba ibiri mu ishyamba byakomeje kuba ibindi ishyamba ryabaye ishyamba. Hakuno undi nawe ubwo uwakwebye ku ruhande bari abasirikare babiri, umwe yajyanye akana kamwe undi akandi tangira kukaririmbira Frere Jacques ding dang na na na. Abandi basirikare bazi kurera abana, njyewe byarananiye kandi nanjye ndiwe. Ishyamba hakuno mu ishyamba yataraje kure. Papa w'umwana yamuguyeho. Oh my god, mana yanjye atonje gushima Imana. Uwo mwana ni uwanje. Subira inyuma ziba. Wenda kurasa ndakubomora wowe. Sha wenda kurasa. Tera intambwe usubira inyuma. Tera intambwe usubira inyuma. Ubwiye ngo iki ndakurasa sha wowe. Ndakurasa sha wowe. No. Umbuye nawe nima genda mu ishyamba n'umugabo aramutimba gwe. Urankubise. Urankubise. Hari abagore bitanga abagore binyongeza nkoni. Abagore binyongeza nkoni uyu nawe umenya. Genda kubiswe. Kandi bamaze iminsi atimbagura umugabo amugize nk'ingoma y'abaporoso. Kuri nakwinginze. Ku mavi yawe. Ku mavi wa mujenga haracini koma. Haracini. Haracini hasi. What are you laughing? Gosani. Do. Shewe. What are you laughing? I say. Uri guseka ibiki? Honya kana ke. Usa nago bari kumvikana mu rurimi njyewe umwana n'uwanje. Mwengine yuko wapi? Ahubwo wundi ari he? Nipe wonu wangu. Ziba wa mujinga. I'm going to count 3. Ngiye kubara gatatu. Nani? Do you understand me? Uranyumva? I'm going to count 3. Ngiye kubara gatatu. Itomenya aho ukenewe. Uyu we yatangiye kuba umweho byajaguye. Byajaguye yatangiye gutora amashashi sinzi n'iki byose. Bana banje watoto wangu. Iminsi baye myinshi mu ishyamba. Bitanga iki? Urasakuza bitanga iki? Sakuza bitanga iki? Do Nyagasani. Hey! Sakuza bitanga iki? Komesha imbere cyari mu ishyamba. What do you want? Shaka iki? Mwani mtoto wangu. Jecho mwana wanje. Haki ya mbunu wangu. Nukuri kw'Imana uwo mwana n'uwo wanje. Sho. We. Fuze gukina. Shanda kubomora. Nakurasa wowe hasi simama joka. We haracini cyo. Akantu kakavenyu ku bugomba bundi umusirikare mba mbona jenjetse ugomba kubanza ukamukubita akantu kakabutini mu murundi akumva ko inkweto wambaye ko kari butini kuzana imipyinato mu kazi gari seriye mu kazi uyu nawe mba mubona rebe bana banje urirakaza bitanga iki baramutwaye kubera kutabasha kumvikana gusa nirwa mbabwira ngo muje kwiga indimi ntimushaka kumva nzababwira aho muzajya muziga mu minsi iri imbere ntimushaka kubyumva rebe urebe turacyari mu ishyamba rimwe ishyamba kakana nimo kakiri nako akana nimo kakibereye kari pose ko kamaze kwakira nko mu rugo n'ubundi katanzwemo igitambo nta gahunda yo kuhava ihari nimo kibereye mu ishyamba rimwe ne filime witonze do akunuka imvura yakaguye kize gutya za gutwikira akana akubarara hejuru abonye abasirikari
abasirikare ni gutya tuba tubayeho. Mbabwira ibintu ntimushaka unyumva iki byose. Kid, you're gonna be okay. Wa mwana biraza kumera neza. Kid, it's gonna be okay. Biraza kumera neza. Shyamba rimwe iri shyamba nta kintu mvuze nako sinzi. Papa w'abana nawe hakuno. Papa w'abana aracyari mu ishyamba. Umwana yaramubonye baramumutwaye gusa nabwo yarabonye umwe. Rebe nabonye umwana n'ubundi yaje hano. Turacyari mu ishyamba. Yaje hakuno agutoragurira impiri. Agutoragurira impiri. To papa w'umwana, umwana we baramumutwe yaramubonye. Nipa mtoto wangu. Sasa. Ya mujinga nyimye umwana wanjye. Sasa ndaje mbonane nawe tu. Ngine. Namupata. Nimufata. Kuya. Konana na wewe sasa. Ye nawe turabonana. Tutaonana na weye sasa. Siko babivuga mu Giswahili. Niko numvishije ari kuvugana namwe. Simukamburanye. Hakuno yagufatiye ubuhiri. Ufatiye ubuhiri hakuno. Ye gushaka umwana we. Ajye gushaka umwana we. Rebe. Je gushaka umwana we. Don't be afraid yourself. Umba ajyanye umwana. Mwako nshaka guhisa umugisha se. Ko nshaka kubateza igihugu. Niko. Takana shyira hakuno. Banza ajye kwikiranura n'umubiri n'iki byose. Rebe. Be afraid. I'm coming to you. Hakuno. Shaho. Kana gasize hakuno. Kana kasige gutyo. Twana butwabaye impara kubiri. Twana twabaye impara kubiri. Hakuno. Kumbe ari wavuyeyo. Papa n'ubuhiri yavuye yabonye umwana we. Kuri cyo umusirikare ufite imbunda wafite ubuhiri. Kuntu buriya. Uri bupfe niyo umwana uri bupfe ngo niyo wamuha ni darapfa tu. Niyo wamuha kigoza arapfa. Ko byagenda kose. Fuyeyo mu ishyamba rimwe aracyari kuzenguruka mu ishyamba. Sinzi n'iki byose. Turacyari muri rya shyamba rimwe. Byose byatangiriyemo. Rya shyamba rimwe byose byatangiriyemo. Urebe. Sinzi. Filime witonze. Cyose hano mbona umusirikare. Mbona umusirikare avuye bucece mu gace. Cece mu gace. Sirikare ari kwihera igihugu umugisha. Gabavayo. Umugabo avayo. Akaba sirikare buri gihe bagiye bashyira imbunda hasi cyane abo muri filime gusa. Sirikare hakuno ariko sinzi. Poko bamukubise ubuhiri. Hanuka cyo. Nta no gusamba. Nyagasani. Yamutabariye umwana si urundi rwango. Si iki byose. Kigabo cyaramwishe. Nimba apfuye, nimba adapfuye. Sinzi. Filime witonze. Mwana wanjye ari hehe? Mwana wanjye ari hehe? We wa mukinga Mtoto wangu. Mwana wanjye ndamushaka. Shaka umwana wanjye. Tabaki hapa. To. Utanipatia mtoto wangu. Cyenda gumana mpaka mbonye umwana wanjye. Ndagumana mpaka mbonye umwana wanjye to. Yende maze kumucikira iminsi baye myinshi. Iminsi maze kuba myinshi bari muri iri shyamba. Bata. Paka nje ngomba kubona umwana wanjye. Kumbe arakwereka hakuno. Uyu nawe. Bagenda hakuno. Hakuno ariko sinzi. To. Ibara bonye iki? Ibara bonye iki? Mana yanjye. Nyuma y'igihe kinini nyuma
benshi sinzi vuyo sinzi ariko cyawe yari episode ya 11 yabonye akana ke. Tuzahure muri 12 mukore subscribe share comment n'icyo byose 12 zaziryoshye kurushaho noneho ninjye uzayiyandikira kugira ngo mwumve ko mba ndi umuntu wadaje ndaje ubwo tuzahure muri 12. Enjoyinga internet idashira ku bihumbi 16 gusa. Ndavuga Mango 4G smartphone unlimited package ukoresha ukwezi kose naguhagarara. Sibyo gusa, noneho na za giga 30 zaguraga ibihumbi 16 ubu twarazihananuye ziri kugura ibihumbi 8,900 gusa. Mvuga iki sendeka iki koko? Iri ni igororo utasanga hande. Yoboka Mango 4G nonaha nawe kuryoshe. Ku bindi bisobanuro waduhamagara ku murongo wacu utishyurwa ni 2550. Mango 4G, truly 4G network. Ye dora gashya dora umuganga uvura abandi nibakoremo nta wundi ni buganga Kivumbi. Waba warabaswe na zimwe muri zino ndwara zikurikira: igifu, umwijima, amibe, kwikinisha, kurangiza vuba, abagore babuze imihango, umugongo udakira, umwingu, kubyimba amaguru, amarozi y'amahuhirano. Ese wa mugore waba warazinzwe rubimenye? Igisubizo nta kindi, gana muganga Kivumbi. Ukeneye ubundi busobanuro hamagara nimero ziri kuri screen yawe.